Engka memang nengka wettu harus riabbokoreng riasengnge fassaleng lino. Ifokus, jamai seddi fakkasiang, fakkasiang akhiratta. Nasaba narekko linomi melo taturusi, de' gaga fajana. Makkedai Nabitta, "Lau kana li bani Adama wadiyani min dzahabin labtagha dzalika." Bennengnge ana' eppona Adama, punnai dua bulu ulaweng, labtagha dzalika. Melo mopi paggenne'i tellu, nasaba marasa de' nengka nagenne'i ro duae bulu ulaweng. Begitu dunia, jamaah yang dirahmati Allah. Mulolongi siddi meloko dua, mulolongi dua meloko tellu, mulolongi tellu meloko eppa. Engka otomu, melo siko engka motoro. Engka motoromu, melo siko engka otomu. Engka si otomu metta-etta, melo siko sellai. Begitu dunia. De' gaga pajana. Makanya alhamdulillah engkaki merengngi sara aleta untuk salai jama-jamang linota, natopada engka hadere ri lalenna masiji'e, untuk pasilennereng pakkasiatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi weddikki istiqamah jama iye bere jamae. Nasaba jamaah dirahmati Allah, itu sempajang tarawih sunnah, tapi sempajang issae wajib. Jaji muni maga egana rakanna sempajang sunnah tajama, narekko tatettangi wajie, de to gaga angke'na. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala habibinal Mustafa sayyidil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada loni mai, pada ipanguloi ati macinnong siamaturu lanro aleta, mappoji-poji lao ri Puang Allah Ta'ala, mancajiwi pakkasse atangetta lao ri Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi fakkasiatta, natarima lempu'i Puang Allah Ta'ala, sehingga ifassalama'ki ri dua wanua, iyanaritu wanua lino nennia wanua akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, engka memang nengka wettu harus riabbokoreng riasengnge fassaleng lino, ifokus, jamai seddi fakkasiang, fakkasiang akhiratta. Nasaba narekko linomi melo taturusi, de gaga fajana. Makkedai Nabitta, "Lau kana li bani Adama wadiyani min dzahabin labtagha dzalika." Bennengnge ana eppona Adama punnai dua bulu ulaweng, labtagha dzalika, melo mopi paggenne'i tellu, nasaba marasa de nengka nagenne'i ro duae bulu ulaweng. Begitu dunia, jamaah dirahmati Allah. Mulolongi siddi meloko dua, mulolongi dua meloko tellu, mulolongi tellu meloko eppa. Engka otomu, melo siko engka motoro. Engka motoromu, melo siko engka otomu. Engka si otomu metta-etta, melo siko sellai. Begitu dunia, de gaga pajana. Makanya alhamdulillah engkaki merengngi sara aleta untuk salai jama-jamang linota, natopada engka hadere ri lalenna masiji'e untuk pasilennereng pakkasiatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi weddikki istiqamah jama iye bere jamae. Nasaba jamaah dirahmati Allah, itu sempajang tarawih sunnah, tapi sempajang issae wajib. Jaji muni maga egana rakanna sempajang sunnah tajama, narekko tatettangi wajie, de to gaga angke'na. Makanya itu akko engka tau masijie, nakabatulang tarawih ba nakkattai, de nabbere jamaah isa. Batala itu tarawihna. Tidak ada tarawih baginya. Nasaba itu sempajang tarawih, purahi massempajang issa tauwe. Jadi ko engka tau lo masijie, tarawih bawang nalellung. De'ga aga nalolong. Makanya jamaah dirahmati Allah, wedding mancaji saba' matti iye saliwenna uleng Ramalang, ya, matinulu mofi lo masijitta mabbere jama, engka mofi roa-roasi masijitta mabbere jama, agapi tataccangi masijitta. Makani kanja, masuk di dalam nyaman, WC bersih, sound system bagus, suara imam bagus. Ebara'i seddi pengusaha, Pak, Bu. Iyaro pengusahae, narekko berhasil siddi usahana, aga najama? Buka cabang lagi. Toh? Iyaro pengusahae, akko berhasil siddi usahana, buka cabang lagi. Makanya jamaah dirahmati Allah, berhasil ni masijitta, melo sibukariki cabang untuk lolongeng appalang amala jariah. Kega naro? Bangunatta ro banreng. Cabang itu. Pede' mega cabang, pede' mega wassele'na. Pede' mega cabang tonroi massidekka, pede' mega talolongeng amal jariata. Ya. Makanya parellu yare sare rohe. Jangan sampai pondasi bawang matteru. Ko pondasi bawang matteru, de'pa tu najala jariana. Jadi parelluki massiddi, pekkogi carana, namasija jaji bangunanna. Aja tamitau apa de' topa gaga uruntu to bangkerro usahana gara-gara massidekka. Iya. Kadangkala memang kita diuji. Justru pede' maperriki, pede' geso massidekkae, nasaba' konitu monro laleng nalolongeng Puang Allah Ta'ala. Engka lasata, macenneki mabbura, ena melo paja, assidekkaki. Meloki mattola bala, assidekkaki. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Ero passidekkae mancaji pattola bala. Engka nengka wettu ko Sidrap, makencang angingnge, dua tellu bola rebba, luttu senna, tappa mattola bala tauwe, aga najama, tappa tiwini kaluku, tiwini otti, mabbaki-baki maneng ku masiji'e. Pu Imang, meloki mattola bala. Aja makkada maddatu baki ku masiji na ciddimi pabbaca. Ku imammi bawang. Namelo maneng bacang tassiddi-siddi. Bae. Kencappa. Akko meloki mattola bala, salah satu caranya adalah bersedekah. Akko ero jama-jamatta, waramparatta natiwiki mabela ri Puang Allah Ta'ala. Pajeni makkatenning iyatu. Segala sesuatu yang dapat menghalangi kita dekat dengan Allah, ajana takkatenning iyatu. Sahabatta Dare koromana mahalangi mabbere jama, nabberangi dare koromana. Bahkan engka sahaba'na Nabitta, jamaah yang dirahmati Allah, nulle kapang de'ga mulle mole ko masigi e. Magi wakkada? Gara-gara benena natahalang lo masigi mabbere jama, nabberatu benena. Aga masedding. Kira-kira engka jamaahna masijitta mulle pole lalengnge. Gara-gara benena na terlambat lo masiji, nabberatto. Iya. Abdurrahman bin Auf itu salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kekayaannya luar biasa. Kuka asugiretta makkokkoe sibawa asugirenna Abdurrahman bin Auf, de'pa nasiaga itu. De'pa nasiaga. Tapi engka nengka wettu Abdurrahman bin Auf jokkai dare'na mele, macenne, macenne paccingi dare koromana. Sikuma macenne-macennena tappa bang masigi, wih, loro tama wettue. Gangkanna mapperri-perri madde pole ri dare koromana, pulang ke rumah, ganti baju, ya, cemmei, nasellei pakeanna, nalori masigi mabbere jama. Lettu ko masigi e, kamo i tauwe. Jadi kamo i nadapi tu ko masigi e. Nacukkei sahaba'e, "De'gaga je tu melo massapi onroattu bela. Pa de'na gaga tawana rakaat pertama." Kan sahabat Umar bin Khattab pura terlambat melo mai massapi, elena si terlambat. De' tana melo Pangulutta Umar massapi. Alami dare karomamu. De gaga, natuttungngi sahabat e mappamula sebelah atau lettu sebelah kiri, engka ga tu melo maelo massapi. Alani dare karomaku. De gaga sahabat melo. De gaga. Gangkanna massempajangngi, tennia saf pertama nonroi, tapi saf kedua mi nonroi. Saf kedua mi nonroi. Purana mabbere jama, wih, makanenneng. Makanenneng Abdurrahman bin Auf. Soroi sanre-sanre potianna masiji'e. Ite ko Nabitta he, maga ko je tu? Naseng, gara-gara dare cilakaku uterlambat lo masiji mabbere jama. Makkeda Nabitta, "Jadi fekkoini?" "Ai, lo maneng ma massidekkangngi dare karomaku e." Natuttungngi. Degaga sahabat melo male ro dare karomai. Apa makkeda Abdurrahman bin Auf, "Gara-gara dare cilakaku." Oh, degaga sahabat melo malai. Melo mabbere bawang, "Igi melo male dare karoma tu?" Ai, degaga melo male. Gangkanna nabalu. Iya. Gangkanna nabalu kirui. Angka-angka 100 jutai. 10 meni juta nabalukengngi. Iya. Abdurrahman bin Auf itu. Gangkanna engka tonga nafangelli, tapi de'pa nawajai. Iya, tapi sipettungenni. Makkeda ellinna iyaro, iya, ellinna 10 juta. Iya, ellinna 10 juta. Gangkanna Abdurrahman bin Auf sudah sepakat, kemudian engka nafangelli. Singkat cerita, cappuni waramparanna. Iya. Iya maniro bawang. Enna, aga senna he, duina 10 juta nataro. Namo iro napikkiriki mopi makkeda pekko ceritana, nasupai cappu iya agagae. Iya. Makkedasi pakkampongnge, melo toko je cappu regimu. Makkokkongnge ellinna buka romai nonnoi. Jadi, degaga, samanna degaga angke'na, samanna degaga ellinna dare koro makkokkongnge. Jadi, makkeda Abdurrahman bin Auf, jadi fekkoi? Alli ibadah bani dare, alli bawanni buka romana tauwe. Makkeda Abdurrahman bin Auf, oke ni ko makko itu. Akhirnya nalli maneng iro karoma makanya, karoma bonyo, nalli maneng Abdurrahman bin Auf, napatama ko gudangnge. Napatama ko gudangnge, tanra melona paccappu ro waramparanna. Magi na melo paccappu waramparanna? Nasaba merasai igala-galami. Ipakkali-ali manasa ko waramparakku mappakko ceritana. Ya. Gangkanna jamaah dirahmati Allah, tahun berjalan. Oh, nagala tau, degaga karebana dare koro, degaga karebana bokoromana Abdurrahman bin Auf. Tiba-tiba ero wettue nakennai lasa tauwe ko Mekkah. Makkedai dottoro'e, degaga pabburana iye lasae, ya, lasa kate ri wettu. Degaga pabburana iye lasae, sangadinna dare karomapa, sangadinna bua karomapa, iye mettai monro, nagala tau. Oh, maccennena tauwe. Napikkiriki makkeda, samanna seddi biasa Abdurrahman bin Auf punnai bua karoma nataro bawang ko gudangnge. Nagala memang ni seddi taung ero. Nulle bonyo ni ero karomana. Akhirnya diperiksa. Memenuhi syarat, makkeda dottoro'e, karoma bangsana memang dipake mabbura. Karoma bangsana mi naso dipake mabbura. Gangkanna pakkampongnge nala taccedde-cedde ni ro karomae, nappa ibalu. Bayangkanni, nasaba melo'i mancaji pabbura, masuli ellinna. Karoma bonyo masuli ellinna. Siaga onna modala'na? 10 juta, sisenna pura ibalu maneng, nasaba taccedde'mi, taccedde'mi apparelluang, namega tau melo malai, dijual, ditotal berapa hasil penjualannya? 1 miliar. Tasseleng Abdurrahman bin Auf, manengka je namelo maccappuri waramparakku, na manengka tattamba. Heran, tattamba. Jamaah yang dirahmati Allah, ternyata kuni monro rahasiana Puang Allah Ta'ala. Aga rahasiana Puang Allah Ta'ala, narekko iro pikiratta tuli meloki massidekkangi waramparatta, Puang Allah Ta'ala pede natambai tokki ha. Tapi upanna, iyatu waramparatta pede takkeddikengngi, pede makuttuki massidekkangngi, aja tetap tasappai tattambangenna. Nulle si matu engka tambana, tapi degaga barakka'na nataro Puang Allah Ta'ala. Aga yaseng degaga nataro barakka'na Puang Allah Ta'ala? Engka bami waramparatta, tapi de tuli makkegunangngi. Engka duita, tapi duita de tuli manyameng-nyamengi. De nawedding manre sembarangan. Apa ko manre kasi'na coto, tappa mangerre cakkonna. Namanre canggoreng, mengngeng uttuna. Minungngi kopi, tappa menre gullana. De siseng gaga wedding. Makkeda dottoro'e, kaju kiloro'mi naseng wedding muanre. Duina maka ega, naekiya kaju kiloro'mi naisurongngi manre ko dottoro'e. Dena barakka asenna iye, cappu bawammi waramparang napake mabbura. Jadi narekko meloki lolongengngi barakka'na jamaah dirahmati Allah, tabalancanni ko laleng engka napuri Puang Allah Ta'ala. Tanpa ada merasa makkada, "Ai, cappu ammani." Ya. Apa ko lino talallu, pada tu talallu wajajota, seperti mengejar bayangan. Magiro bayangatta, pede talallungi, pede mabelai. Pede talallu, pede mabelai. Makanya jamaah dirahmati Allah, farellu ipahang madeceng makkeda, ri lalenna atuo-tuong linoe, mega aga-aga iya nita mata, naekiya engka koro mallinrung de nita mata. Termasukni onna rahasiana isidekkae. Rahasiana. Wedding jaji engka tau makkedaki iyanu makuttu massempajang mega mato waramparanna, pakkitatta'mi mitai makanja. Iya. Wedding jaji mega bami waramparanna, tapi ko wenniwi, de naulle matinro. Engka je tu to sogi, yasengngi maddarekewi to peddi e, to kasi-asi. Liwe'pi darekena. Naloi panita masiji mello sumbanga, tappa inrenna bawang nabicara. Yasengngi maddareke to kasi-asi, liwe'pi darekena alena. Kenapa? Tidak ada berkah di situ. Ya. Jamaah dirahmati Allah, makanya kita perlu juga mendengarkan nasihat Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Pangulutta Sayyidina Ali bin Abi Thalib narampei makkeda, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihin." Bennengnge naseng de'i gaga iye limai aga-aga. Kalau seandainya tidak ada lima hal ini, tidak ada lima perkara ini, lasaran nasu kulluhum salihin, salama manengngi idi rupa tauwe. Salama manengngi idi rupa tauwe. Aga nero? Yang pertama, al-qana'atu bil jahli. Merasa puas dengan kebodohan. Iya. Bi adami ilmi din. Ede, ene gaga paddisseng agama tappunnai. Magi na engka to makarekke. Kenapa ada orang yang malas bersedekah? Karena tidak memahami nilai sedekah itu. Makanya makkeda sahaba'na Nabitta Sayyidina Ali bin Abi Thalib, bennengngi de' gaga ini magaga, salama manengngi rupa tauwe. Nomoro siddi iyanaritu al-qana'atu bil jahli, to de'e namelo tambai paddissengeng agamana. Orang yang tidak mau menambah ilmu pengetahuannya, makanya tabe taparajangekka addampeng. Kalau ki masiji e, tuda-tudaki mengkalinga ceramah, de' namarigaga sanre-sanreki. Ye. Tapi aja tosi, idi tona sanre, idi tona matinro. Pa engka toje tu tau namenre paccaramae, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tappa loni limunri pakanjaki sanrena. Matinro toi. Iya mani namoto makkaduni paccaramae. Demikianlah yang dapat kami sampaikan pada malam hari ini. Aga pasipuaku tu. Manengka paja weni padiana waccaramae, macakkana matae. Iya. Alengngi sahara, nasaba de' to tu nawenni-wenni, de' to tu nawuleng-wuleng, engka paccarama wenni-wenni ko masijitta. Ini adalah kesempatan bagi kita untuk menambah ilmu agama kita, supaya tidak termasuk orang yang dibicarakan tadi, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Asukkukenna pakkasiatta, tentu makanja'pi paddissengengnge. To passempajang, taliwe passempajanna, namu sempajang subuh patanrakatto. Wah, liwe paseddie. Sempajang subuh patanrakang. Salai, taliwe semangaki. Harus engka paddissengeng makkeda, iyaro sempajang subuh dua anrakammi. Massempajang loro mapi tette 10. Asal lebih cepat, lebih baik. Tania konnaro. Engka yaseng paddissengeng agama, engka wettunna, kalau ko massempajang, tamani wettu loroe. Makanya, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Puang Allah Ta'ala nakkai darajatna to mateppe'e, to iya engkae punnai paddissengeng. Kesempurnaan ibadah kita ini tentu dengan, harus dibarengi dengan pengetahuan. Engka to massempajang, naula takabbirina, Allah. Naula si, Allahu Akbar. Maka magi je tu Puang Haji, nasesamanna seddi de ko lettu Mekkah. Mawatatto melo tu lettu Mekkah massempajang, naku maje tu siwai. Iyanaro mallahirengnge tabbilangi. Yang penting kena metto ko ilaleng niae, maringerrang ko Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling penting, apa memang ko massempajakki tellu pa gaga tuli pasitonra. De nawedding massarang ero, aga ero, paringerrangngi, baca-bacae, gau-gauna sempajangnge. Nakkoniro monro pabbukkana ri wettu takabbere'ta. Iko takabbere'ki, koniro mo engka maneng. Engkani koro paringerrangnge, engkani koro baca-bacae, engkani koro gerakangnge. Aga paringerrangnge? Allahu Akbar, wettutta mannia. Paringerrangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Gerakanna ina yaseng gerakan, gerakan. Allahu Akbar, baca ero. Makanya jamaah dirahmati Allah, akko puraki massempajang, nasaba biasa siladdeki passeddie, makanja si paringerrangnge, de si makanja baca, makanja si baca, de si makanja gerakangnge, makanja gerakangnge, makanja si baca, de si makanja paringerrangnge. Puraki massempajang, membaca istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Ketellu. Magi de ketellu? Apa iya tellu aga-aga biasa yang takalupai. Biasa yang rosana ya. Tellu ya. Sehingga wekka telluki istighfar. Mamagi-magi istighfarta mancaji pattutui, mancaji passampuri akurangenna. Mega toje tu tau. Napurana mabbere selleng Pu Imang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Luppe toni messu. Pura giling memani sandalana. Aga melo papparri-parriki. Aga melo passita-sitaki. Tudang-tudang mungkin cinampe massikkiri. Nasaba iyatu tauwe narekko tudangngi purana mabbere jama, dia membaca subhanallah 33 kali, membaca alhamdulillah 33 kali, membaca Allahu Akbar 33 kali, namatanre angkana itu natalo umroh. Apa engka nengka wettu sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam mangolo makkeda, "Eh, surona Allah Ta'ala, agaro wedding baca-baca ni cau-cau to sogie? Mappuasaka, mappuasa mata to sogie? Menreki haji, menre to haji alena, nakala memenni ko mabbicarako. Mabbicara passidekka, nakala memenni." Makkeda Nabitta, "Baca bawanni, eh. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar." Sehingga makkeda panritata, akku mannennungeng ibaca, puraki mabbere jama ku masigie, tabaca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, takala maneng tu to sogie. Mette mopi ro to kasi-asie. Naseng, nacau mopi je passidekkata naseng. Loni age. Ko de nabaca iro, mukalai. Ko nabaca tu subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, de nagaga dimucoreng. Siddi meni bawang, iyanaritu atanre asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya meni tu bawang di mappewa. Jadi tadi zikir itu tinggi sekali nilainya. Nau campo tomi je tu ibaca. Paling-paling 5 menit. Iya. Tuda-tuda ni 5 menit kita mattajeng-tajeng. Aga kira-kira melo mahalai maka liwa, maka falla borita, mabbere selleng napui malluppena. Iya. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, lima hal ini kita akan lanjutkan nanti subuh, jamaah dirahmati Allah. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.